Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. Basta. Dapat gipadulan nimo ang nabong. Kung kuan na. Aktif po kayo. Sige. Kakapuyan ninyo itik. Siya nga ni Maloy. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, the rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met. Ang hawd kayo ng anak ko lito. Patay Mayo. Anak ko lito, hawd kayo magunting. Gayog mo si Masi, no? Gayog mo si Masi ang buang. Man. Ready, 1, 2. Ano lang isa? Paano kiligin sa relasyon ng iba? Baba. Patalik ko daw, patalik ko. Oh, ganun pala yun. Kawak. Basta di lang magluto. Inay tanong. Ipon ko ni. Kamera, baby. Yan na. Okay na.
Zara Claire. Nasa sa Davao. Ay, sa Kuan. Ang hirap palang maging D-A-N-G-A. B. Shut up. Macho. Agay! Ako nga baga mahulog. Charot. Ay, taro ko na video. Baka na dapat tagato pa. Ah, dili o kay klaro anino, di ka ganina mura nagkalag. Bugtae. Hoy, wala ko nangutot. Wala ko nangutot, guys. Buho itong tao, nga naman ni. Lamang sagutan, kabalo na Kahari ng mga ninuno. Gago, bigyan. Buyag-buyag lang. Uli ng kuan, uli ng... Wala, dugaya, ani, oy. Dugaya, nang tama ka sa taxi, oy. taxi. Pilar pa kayo. Ano nakita kong total feel ako. Layo pa ta, Jai? Oo, ito na draw na mga. Kana ka nang nag-cruising? Oo. O, cruising naman di ay. Dili pa kayo pa dancing. Tayo kayo no. Oo, kaya. Grabe. Si SPMC, imagine. Try lang man. Bis 0.5 boy. Taxi. Taxi. You're always gonna be ang abe. Mana, kailangan man. Mulaag man na ning lugar nga halos di ta kasakay. Wala, kasi basta yung hilltop. Hilltop. Hindi niya gusto niya. Ako na. Amo ra bang duha? Ah, wala kay beautiful nga picture. Hindi sa kalahan siya. Ano, magkaya kay maot man di ay. Oh, nag-expect magud ko dili mo ko kumutuo ni Joy ba nga lain day ang maot di ay. O diba? Gay, makagulo good. Taxi na ito sa. Ay, the power of kuan taxi, guys. Here. Wala, dili ay ba? Tang ina. Tang ina. Tang i. My baby. Please lang, wag. Ha? Hoy, tara o, taxi. Ay, wala. Grabe na hilltop sa una. Parang pa. Hilltop? Ano hilltop? Wow, na to hilltop. View, napoy view ba sa Davao? Wala na yung view grabe. Gamay ka naman. Pi ako po, video ako po ninyo. Video ay lagod na. Ya, ako ratik video sa inyo. Ako naga, ya, lagot ka sa inyo no. Kaya ako nagakipong memories. Ako nagakipong mga videos. Ano to? Hoy. Hala? Ha? Gusto na ko picturean ko pedestrian. One of my dreams. Come shoe. Shibuya. Shibuya. Taxi! Andi Morbi daw oh. Pap ni Jaira. Dili ko ay bambang. Wala magpicture ka nga nung dili ko niyo videohon. Lagot ko ninyo. Just answer our prayer because, you know,
It's so... Si Jocelyn. Be. Hala, di na maminaw. Gay, atay, mao nang dili mo tubo. Kay Taxi! Kaulion na ka. ana. Na, mga laagan. Dito tayo. Las Tarasas di ay. Hinahina lang tagbaktas. Siguro mo dito. Las Tarasas is this. Ay, labod. Naikot-ikot. At dinurog-durog. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of